ในการบรรยายครั้งที่3นี้ จะพูดต่อไปจากการบรรยายครั้งที่แล้วมาคือจะได้พูดถึงเรื่องวิปัสสนา9 ตา In this third talk, we'll speak continuing with what we've discussed in the previous talks. Today we'll move on to the subject of Vipassana, or insight, specifically the 9 das, or eyes of insight. คำว่าตามันมีความหมายในความว่าตานี่เป็นภาษาบาลีแต่เผอิญมันมาตรงกับเสียงในภาษาไทยว่าตาแต่ในภาษาไทยนี่ก็คือ eye คือลูกตาแต่ว่าในภาษา บาลีนั่นคำว่าตานี่แปลว่า state of being หรือ being of state นั่นคือคำว่าตาในภาษาบาลี Now this word da, or this syllable da, is Pali, from the Pali language, but coincidentally it also has a meaning in Thai. Da is the Thai word for the physical eye, the eye. However, in Pali, it has another meaning. It means a state of being, or some being of state. ดังนั้นเมื่อเราพูดว่าตานี่เราจะต้องทำความเข้าใจกันเสียว่า ใช้ความหมายอย่างในภาษาไทยหรืออย่างในภาษาบาลี And then so when we use this word da, we must be clear whether we're using it in the Thai meaning or in the Pali meaning of this word or sound. เมื่อท่านจะใช้พูดด้วยคำนี้ในที่ทั่วไป ก็ต้องใช้ความหมายในภาษาบาลีต่อเมื่อพูดในภาษาไทยจะใช้ความหมายว่าลูกตายให้ระวังใช้ถูกต้อง In general, when you use this word da, use it in the Pali meaning. However, if you use it in the Thai context or while speaking Thai, then be careful because its meaning becomes the eye, the physical eye. We have 2 of them in our faces. คำว่าตา นอกจากจะแปลว่าลูกตาแล้วมันหมายถึงการเห็นก็ได้มีตาก็คือมีการเห็นก็เห็นด้วยตาที่เราเรียกว่าตา In addition to the meaning of the physical eyes, da also means to see or seeing. The connection is, of course, that we see with the eyes. So the word eye or da also has the sense of to see or seeing. แต่ถ้าจะใช้ตามภาษาบาลีคำว่าตามันเป็น state of being มันไม่สมบูรณ์อยู่ในคำนั้นมันต้องว่าของอะไรที่ทีหนึ่ง being ของอะไรเราจะต้องมีคำอื่นเข้ามาประกอบในที่นี้ก็หมายถึงของธรรมชาติทั้งหมดหรือทั่วไปมันจะมี state of being ของมันโดยเฉพาะเป็นเรื่องไป
Now, when we use da in the Pali meaning of the term, it means a state of being. But we can't just say state of being. We have to refer to, we have to know what state of being, or the state of being of what. And so da has to be used with other words which specify the state of being what, or what kind of state of being. And so there are certain natural facts which are referred to when we use the term state of being. And we'll look at these one by one. เมื่อกล่าวให้เฉพาะเจาะจงลงไปมันก็หมายถึง state being ของความจริงของ the truth ของธรรมชาติเราจะต้องเรียนรู้ภาวะความเป็นจริงของธรรมชาติตามที่มันมีอยู่อย่างไรแล้วเราก็จะไม่เข้าใจผิดเราจะปฏิบัติต่อธรรมชาติทั้งหลายอย่างถูกต้องดังนั้นเราจะเรียนรู้เรื่องตาของธรรมชาติทั้งหลาย So when we talk about these states of being, we refer to certain facts of nature, certain natural conditions which are inherent in natural things. To speak of these, and we call these the 9 das. So we'll look at each of these naturally existing conditions, or the truths, these natural truths of things. ถ้าเราจะมีคำใช้อย่างสะดวกทำความเข้าใจกันได้ง่ายๆโดยสะดวกเราก็จะใช้คำว่าวิปัสสนาก้าวตาวิปัสสนาแห่งก้าวตาคือเห็นแจ้งวิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งก้าวตาวิปัสสนาก้าวตาวิปัสสนาแห่งตาก้าวตาเข้าใจคำนี้ดีๆแล้วไปใช้ได้สะดวกเลย Now, for convenience in speaking, we call these the 9 eyes of Vipassana, or the 9 das of Vipassana. Vipassana, or means to see clearly, to see distinctly, clearly, and we usually translate it as insight. And then we speak of insight in terms of these 9 das, or eyes, the seeing of these 9 eyes. If you understand what we mean by this, it will enable you to use these principles throughout your lives, which will be of great value. เราจะพูดว่าวิปัสสนาแห่งก้าวตาหรือก้าวตาแห่งวิปัสสนาก็ได้ผลเท่ากันความหมายอย่างเดียวกัน We can speak of the insight of or into the 9 das, or we can speak about the 9 das or eyes of insight. We can switch the wording either way. The meaning nonetheless is the same. ในการบรรยายครั้งที่ 1เราพูดถึงสิ่งทั้งปวงลุกโผล่เป็นไฟอยู่นิดในครั้งที่ 2เราพูดว่าปฏิจจสมุปบาทนั่นคือกระแสแห่งการลุกโผล่ขึ้นมาหรือการดับลงไปพอมาครั้งนี้เราก็จะพูดถึงที่จะดับสิ่งที่จะดับไฟ
In our first talk, we looked at how everything is blazing, how everything is on fire. In the second talk, we looked at how dependent origination is both the arising and the quenching of those fires, of those flames. In today's talk, we're going to look at the things which will quench the fires, which will put out the flames. วิปัสสนาก้าวตานี่มันก็เหมือนกับสิ่งป้องกันไฟอย่างเด็ดขาดไฟproofที่เด็ดขาดที่ไฟลุกไม่ได้หรือถ้าจะเปรียบกับโรคมันก็ vaccinated ชนิดที่โรคเกิดไม่ได้คือไฟจะเกิดอีกไม่ได้นี่ประโยชน์ของวิปัสสนาก้าวตาเป็นเครื่องดับไฟอย่างสนิทหรือว่าเป็นเครื่องกันไม่ให้โรคเกิดขึ้นมาไม่ให้ไฟเกิดขึ้นมา Now these 7 eyes of insight can be compared to the ultimate fire protection. These 9 das will make one fireproof, totally fireproof, so none of the fires can burn one ever again. Or if we were to speak in terms of disease and illness, we can say these 9 insights of Vipassana are the ultimate vaccination. They vaccinate us totally against all spiritual disease. These are a few ways to look at the importance of the 9 das. เข้าใจว่าท่านจะได้ฝึกอานาปานสติมากระทั่ง4 หมวดทั้ง 4 หมวดหมวดสุดท้ายธรรมานุปัสสนามันก็เริ่มขึ้นด้วยการเห็นอนิจจตานั่นคือตาที่1เห็นตาที่1ก็จะเห็นตาที่2ที่3ไปถึงลำดับ9ตามันจึงจะเห็นวิราคะคือมันคลายออกแห่งกิเลสดับไปแห่งกิเลสคือดับไฟนั่นเองดับไฟ Now you've been practicing mindfulness with breathing for many days now, and you've already taken a look at how the entire practice of mindfulness with breathing unfolds. You studied the 4 different stages or tetrads of the practice. Now when we come to the last or 4th stage of practicing mindfulness with breathing, this is called Dhammanupassana, the contemplation of Dhamma. And the first lesson in this is to contemplate impermanence, which is the first da is impermanence. And from contemplating that, one goes deeper and deeper into the natural truth of things. And the other 9 das reveal themselves or become apparent one by one, until bringing one to what is called viraka, which we can say is the fading away of attachment, the breaking up and dissolving of defilement, which is the natural result of seeing the 9 das. ในตัวบทของอานาปานสติข้อ 1ของหมวดที่ 4เอ่ยถึงแต่อนิจจตาอย่างเดียวเท่านั้นน่ะไม่ได้เอ่ยทั้ง9 ตาแต่ว่าในอย่างเดียวนั่นแหละถ้าเห็นชัดกับไปมันจะไปตามลำดับจนครบ9 ตาคำอนิจจตาคำเดียวในอานาปานสติในองค์ความของไอ้9 ตานี่ไว้หมดเลยทำความเข้าใจอย่างนี้
Now, in the specific explanation of mindfulness with breathing, when we come to the first lesson of contemplating Dhamma, it's called the contemplation of anicca, contemplating the fact of impermanence. Specifically, it only mentions impermanence. But if one really sees and looks into impermanence, then one sees all the other das as well. If one looks deeply, all of them are revealed. So one should not be confused by the fact that it mentions just impermanence. One must understand that here impermanence includes all the other das, or means, refers to all the other das as well. ท่านจะเห็นได้ด้วยตนเองไม่ใช่อาศัยในหนังสือในคัมภีร์ในคำบอกคำสอน ท่านเห็นความไม่เที่ยงคือความเปลี่ยนแปลงเรื่อยเปลี่ยนแปลงเรื่อยตัวเปลี่ยนฟลักไหลเรื่อยไหลเรื่อยไหลเรื่อยเมื่อเห็นว่าไหลเรื่อยไหลเรื่อยพร้อมกันนั้นท่านก็จะเห็นว่าโอ้การอยู่หรือการเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไหลเรื่อยนี่มันเป็นทุกข์มันทรมานจริงมันเป็นทุกข์เราจึงพลอยเห็นทุกขตาเองต่อไปจากเห็นอนิจจตา Now when you see impermanence, and we mean really seeing for oneself, not depending on reading books or having somebody else tell us, but when we directly, clearly experience the state of impermanence, the fact of impermanence, which is called anicca, then we realize spontaneously that all these things that are changing, to be associated with them or connected with them, to be involved in things which are in a state of flux, when their state of being is one of flux, of impermanence, we see that this is tormenting, that it is painful to be involved with impermanent, constantly changing things. And this is to realize dukkata, which is the state of being painful, state of being tormenting. เห็นว่าไหลเรื่อยไหลเรื่อยไหลเรื่อยเป็นอนิจจตาแล้วก็เป็นทุกขตาคือกัดเจ้าของนี่มันไหลเรื่อยแล้วกัดเจ้าของอย่างนี้จะเอาเป็นตัวตนได้อย่างไรจะเอาเป็นของตนได้อย่างไรนี่มันเป็นเหตุให้เห็นอนัตตาไม่ใช่ตนไม่ใช่ของตนไม่อาจจะเป็นตนไม่อาจจะเป็นของตนนี่ก็เห็นอนัตตาความที่ไม่ใช่ตน not self. When one sees or experiences the fact of impermanence, that things are constantly flowing, which they're just a ceaseless stream, and that this is inherently painful, hard to bear, then how can any of that be self? How can any of that be grasped at or clung to as being me or being mine? When one sees these facts of this state of being impermanent and of being painful, then one realizes that there's no way that any of that or any of this can be self or can belong to self. There's just no possibilities. There's nothing in there that can be considered self or belonging to self. Realizing this is to realize anatta, the state of being not self, the fact of not self. เมื่อเห็นชัดลงไปว่า
ไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงเรื่อยแล้วก็เป็นทุกข์แก่ผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเรียกควรจะเรียกว่าเป็นตัวตนไม่เห็นต่อไปเห็นชัดลงไปว่าโอ้นี่มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นธรรมชาติอย่างนี้เองเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติอยู่เป็นธรรมดาตามปกติเป็นปกติเป็นธรรมดาอย่างนี้เองข้อนี้ก็เรียกว่าธรรมัตถิตตาธรรมัตถิตตาตั้งอยู่เป็นอยู่ตามธรรมชาติธรรมัตถิตตาตั้งอยู่หรือเป็นอยู่ตามธรรมชาติ In realizing the facts of impermanence and of the inherent painfulness of things, seeing that all these constantly changing things, that whoever gets involved with them will suffer, to see that all things bite their owner, and that they can't be, that they haven't got anything that one can consider, can rightly take to be me or mine. Then seeing this more deeply, one realizes this is just the way things naturally are. This is the nature of things, that they're naturally this way. This is how things ordinarily are. These facts are nothing special or strange. These are just the ordinary natural way of things. This is called Tamatitata, which means the standing tita in nature, Dhamma, of things. So the state of just naturally being like that is called Dhammatitata. เมื่อเห็นความที่มันเป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติเช่นนั้นนะมันก็จะเห็นต่อไปว่าอะไรทำให้เป็นเช่นนั้นมันมีอะไรบังคับอยู่นี่ก็เห็นว่ามันมีสิ่งที่บังคับให้เป็นเช่นนั้น เหมือนกับพระเจ้าถ้าสมมติเรียกพระเจ้าบังคับให้เป็นเช่นนั้นแต่ในที่นี้ไม่เรียกว่าพระเจ้าเรียกว่าธรรมนิยามแปลว่ากฎของธรรมชาติมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเรียกว่าธรรมนิยามตาความที่มันต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติธรรมนิยามตา In seeing that this is how things naturally are, then one sees what makes them that way. What makes all these things to be impermanent, inherently miserable and not self. One sees that there is something which we could imagine to be God if we chose. We could call it God if we were inclined. But here we see it more as being the law of nature, the Dhamma Niyama, the law of nature or the natural order is just that things are this way. What makes things impermanent, unsatisfying, and not self is just the law of nature. The law of nature is that things are this way. Notice, realizing this fact is called Dhamma Niyamata, the state of being under the law of nature. This is the natural orderliness of things. พวกที่ถือพระเจ้าเชื่อพระเจ้าเขาก็จะรู้สึกว่าพระเจ้าบังคับให้เป็นไปถ้าคนป่ามากๆก็ว่าผีมีผีบังคับให้เป็นไปมันมีสิ่งที่บังคับให้เป็นไปอย่างนั้น
ที่จะเป็นพุทธบริษัทเนี่ยธรรมนิยามคือกฎของธรรมชาติบังคับให้เป็นไปท่านเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นธรรมนิยามตาThose who believe in a God, especially a creator God, will then think or believe that it's God that makes things this way. God created things in such a way. People who are more primitive, maybe such as animists, will attribute this to spirits, that it's the spirits or the world, the powers or whatever, that makes things this way. But the Buddhist attributes this to the Dhamma Niyam or the Dhamma Niyama, the law of nature, the natural order. What makes things this way is simply the law of nature. เห็นว่าต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติอยู่เนืองนิดบังคับให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ก็เลยจะเห็นในความจริงต่อไปว่ามันว่างจากสิ่งที่จะเป็นตัวตนว่างจากความหมายที่จะเรียกว่าตัวตนหรือของตนนี่ว่างจากความหมายที่จะเป็นตัวตนว่างจากความหมายที่จะเป็นของตนนี่เห็นความว่างอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นสุญญตา void of self สุญญตามาแล้วจุดสำคัญตรงนี้กำหนดไว้ดีๆ When seeing that everything is under the law of nature, that the law of nature dominates everything, and that they can't be any other way. It just means there's no point in trying to think about what if they were different. That's just how they are, and they can't be different. Then one realizes the fact of sunyata, or voidness, that all things which are under this law of nature, which are constantly flowing in impermanence and so on, that they are void of self. They lack any essence or substance that can be taken to be a self. So they are void of self, void of me and mine. This realization is the realization of the fact of being void or voidness, sunyata. มันว่างคำว่าว่างที่นี่มีความหมายพิเศษเฉพาะมันว่างจากความหมายmeaningว่าจะเป็นอัตตานี่ว่างมันว่างจากความหมายมันว่างจากคุณค่าvalueที่จะเอามาเป็นเรื่องนี้ก็ไม่มีมันว่างจากลักษณะที่ควรเห็นว่าเป็นอัตตาจะมองดูโดยความหมายก็ได้โดยลักษณะก็ได้โดยคุณค่าก็ได้โดยอะไรก็ได้มันจะพบแต่ว่างจากอัตตาว่างจากความหรือเหตุผลที่จะเอามาเป็นอัตตานี่เรียกว่าเห็นสุญญตาถึงที่สุด Now sunyata has a very specific meaning. Sunyata refers to one particular thing. It means that things are void of any meaning that can be taken to be self or belonging to self. Sunyata means that things are void of any value that can be taken to be self or of self.
and things are void of any trait or property, any characteristic or feature that can be taken to be self or atta, atman, or anything belonging to atta or self. So sunyata refers specifically to being absolutely void of self or anything connected to self, whether in meaning or value or features or characteristics or anything of that sort. One cannot attribute selfhood to things in any way. This is the meaning of sunyata. ความหมายของคำนี้แปลยากนำไปสู่ความเข้าใจผิดได้มากบางคนไปแปลเป็น nothingness มันก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีเลยนี่ผิดอย่างยิ่งผิดอย่างยิ่งมันมีทุกอย่างมันมีทุกอย่างแต่ว่ามันไม่มีความหมายแห่งอัตตา emptiness ก็ไม่เคยเจอนั่นน่ะไม่เคยเจอตรงตามความหมายมันไม่ได้ว่างเปล่ามันไม่ได้เป็นของกลวงเป็นของว่างในลักษณะรักแค่นั้น แต่มันว่อยควรจะแปลว่า voidness ดีกว่าว่างจากอัตตาว่างจากอัตตนิยานั่นคือว่างที่ถูกตามความหมายของคำว่าสุญญตาว่างจากตัวตนว่างจากความเป็นของตนเห็นสุญญตานี่คือเห็นสุญญตาอันที่8แล้วฮะอันที่7แล้วข้ามอัตตปัสสา Now this word sunyata is rather difficult to translate, and translations of it can lead to misunderstanding. In fact, all the translations of it are frequently misunderstood. Sometimes the translations themselves are rather confused. For example, there are some people who've translated sunyata as nothingness to mean that there's absolutely nothing, which is ridiculous. Sunyata does not mean nothingness or some kind of ultimate vacancy or a vacuum. Sunyata simply, everything is, all these things are, they exist, but their form of existence is one that is void of self, void of any meaning of self or belonging to self. Commonly, sunyata is translated as emptiness. But sunyata does not mean being empty like a glass or a bottle is empty. To speak of emptiness usually gives people some material idea of sunyata. So we feel the best translation is voidness. Not that nothing exists, or not that things are empty in a material way, but that things are void of self, void of any meaning or quality or value that can be taken as self or related to self. This is what we mean by voidness. ขออภัยเผลอไปพูดข้ามไปสักคำหนึ่งลืมข้ามไปสักคำหนึ่งว่าเมื่อเห็นธรรมติตตาเป็นไปตามธรรมชาติเห็นธรรมนิยามตาว่ามีกฎของธรรมชาติบังคับอยู่ตรงนี้มีการเห็นอีกทีหนึ่งเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเมื่อกี้ไม่ได้พูดอิทัปปัจจยตาความที่ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเหตุปัจจัยนี่ก็คือกฎธรรมชาตินั่นก็ได้หรือเหตุปัจจัยใดๆก็ได้ที่ทำมันต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย
ความที่มันต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเรียกว่าอิทัปปัจจยตานี่เป็นหัวใจของธรรมะหรือเป็นหัวใจของเรื่องสำคัญเรื่องปฏิจจสมุปบาทขอเติมคำว่าอิทัปปัจจยตาอีกคำหนึ่งแล้วจึงจะมาถึงสุญญตา Excuse us a little bit. We accidentally skipped one of the das. Sunyata is the seventh. Before Sunyata there is a sixth. In realizing that, seeing this is just the natural way of things, and seeing that everything is under the law of nature, that everything is the way it is due to the law of nature, then one comes to the sixth da, which is to see that everything flows or proceeds according to causes and conditions. The existence of things, the change of things, the falling away of things, the arising, the passing away, the existence or non-existence of things is due to causes and conditions. All things are dependent on other factors, on other conditions. This interrelatedness is called itapajayata, which means the fact of going according to causes and conditions. So we can translate it as conditionality. This is the heart of Dhamma. This is the law of nature. And it's the heart of the very important concern of ours, which we call dependent origination. The essence of dependent origination is this itapajayata, that everything happens or doesn't happen according to causes and conditions. And this insight into conditionality then leads to the insight into sunyata, that there is no reason to consider anything as being self or belonging to self. So conditionality leads to voidness. เมื่อเห็นมาตามลำดับ7 อย่างคือมา7 อย่างมาถึงสุญญตาแล้วก็จะเห็นจุดรวมสรุปรวมโอ้มันเป็นอย่างนั้นเอง that as such เช่นนั้นเช่นนั้นเช่นนั้นไม่เป็นอย่างอื่นเป็นแต่อย่างนี้อย่างนี้หรือเช่นนี้เช่นนี้นี่ก็เรียกว่าเห็นตถาตาตถาตาเหมือนกับพูดเล่นๆแต่ไม่ใช่พูดเล่นพูดจริงที่สุดว่ามันเช่นนี้เช่นนี้เองเช่นนี้เองอันที่8เรียกว่าตถาตา When the mind experiences these in succession, all these das, one by one, the mind comes to the realization that things are just like that. Things couldn't be otherwise. That this is just the way things are, or they're just thus, they're just such. This is the realization of tathata, or thusness, suchness. Things can't, or things just aren't other than thus. They're merely thus. They're just such-wise. It sounds like maybe we're just playing games with words or just making a joke to say that everything is just like that. But these words are incredibly serious because they're very profoundly true. That all things, they're not like over there or over there, they're just thus. This is tathata, or thusness. เป็นการเห็นรวมหมดว่าเป็นเช่นนั้นเช่นนั้น
ไม่อาจจะแยกเป็น positive หรือเป็น negative หรือไม่ใช่ทั้งสองอย่าง positive ก็ดี negative ก็ดีไม่ใช่ทั้ง positive และ negative ก็ดีเป็นตถาตาเสมอกันเช่นนั้นเองโดยเสมอกัน One sees that one can't discriminate things as being positive or negative. That whether taking it to be positive or negative, it's just not possible. Things are just thus. There's no room or no excuse or no way that they can really be seen as positive or negative. Seeing that things are neither positive nor negative, that they're merely thus, is what Tathata is about. การเห็นครั้งสำคัญที่สุดเพราะถ้าเห็นตถาตาแล้วทีนี้มันก็จบมันหยุดมันมีความคงที่เห็นความคงที่เห็นความที่ว่าอะไรมาปรุงแต่งไม่ได้อะไรมาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มันคงที่เห็นอะตัมมยตามยะมันจะเรียกว่า made of not made of by anything ตัวหนังสือแปลว่าอย่างนั้นอะตัมมยตานี่เป็นที่9เป็นอันที่9เป็นอันสุดท้ายเป็นอันที่9พอเห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาไม่มีทางที่จะเกิดกิเลสไม่มีทางที่จะเป็นบวกเป็นลบไม่มีทางที่จะเป็นเพสซิมิสต์ออปติมิสต์ไม่เป็นอะไรมันคงที่จนอะไรมาปรุงแต่งไม่ได้นี่พ้นเหนือโลกเหนือความทุกข์เหนือปัญหาเหนืออะไรทุกอย่างมันคงที่อย่างที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ In seeing that things are merely thus, that they have this suchness, then the mind becomes still. The mind becomes truly quiet. The mind is no longer conditioned by things. The mind is no longer under the power of or concocted by things. This is called Atammayata. Maya means made of or made from. A means not, so Atammayata means to be not made from anything, not made up or made of or made from anything. When the mind has realized all these facts of things to the point of seeing thusness, then it becomes still. And in this stillness, in this being unaffected or uninvolved with things, the mind realizes Atammayata, the state of not being made up of or made up by anything. ที่เรามาเช็คกันนี่คือเชื่อจะจำว่าถูกต้องหรือไม่อนิจจตา1 2ทุกขตา3อนัตตา4ธรรมัฏฐิกตา5ธรรมนิยามตา6ทีฆปัจจยตา7สุญญตา8ตถาตา9อตัมมยตาคำเหล่านี้มีความหมายพิเศษมีประโยชน์ที่สุดถ้าเห็นแล้วจะหมดปัญหา9ตาคืออย่างนี้9ตาช่วยจำให้ดีๆขอร้องช่วยจำภาษาบาลีนี้ไว้ดีกว่าจำเป็นภาษาบาลี9คำไม่มากมายเลยนะ Atammayata is seeing the mind that
is no longer tricked by positive and negative, the mind that is above all the positive and negative in the world. So now let's check a minute and see if we can remember these 9 words. If one realizes the full meaning of these words, then that is very important. When one fully realizes these 9 words, then all problems cease. So let's review them quickly. First is anicca, the fact of impermanence. Then dukkha, or the fact of being painful, miserable. Anatta, the state of being not self. Dhammatitthata, the naturalness of all this. Dhammatitthata, that things are under the law of nature. Tapajayata, the conditionality of things. Sunyata, voidness. Tathata, thusness. And then finally, atamayata, the mind that is perfectly still and beyond the positive and negative or any duality in things. Realizing all of these is then to have transcended or gone beyond all problems. This is the mind that is free, that is released from suffering. So it's quite important to understand these and then to fully realize their meaning. ขอให้พยายามจำคำบาลีเข้าคำนี้ไว้จะมีประโยชน์ที่สุดมันเป็นยอดสุดเป็นท็อปโมสของความรู้ของวิปัสสนาของความเห็นแจ้ง9 ตานี่เป็นยอดสุดของความรู้ของวิปัสสนาของความเห็นแจ้งซึ่งจะทำให้เราอยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์ที่เรียกว่าไฟไม่ลุกอีกต่อไปไฟไม่ลุกอีกต่อไปกระแสปฏิจจสมุปบาทจะไม่ลุกเป็นไฟอีกต่อไปมีแต่เคว้นชิวอยู่ตลอดเวลา So please try to remember these 9 Pali words. Please remember them so that you will become more and more familiar with them and then their meaning. These 9 are the pinnacle or summit of insight knowledge. The understanding that comes through insight is gathered in these 9 words or these 9 states of being. This is the highest knowledge there is. When one has these 9 peaks of understanding or wisdom, then nothing can blaze into fire. There's no way that things can catch on fire like they have in the past. These 9 are the ways to prevent the burning and blazing of things. These 9 are what keeps things cool. มันเป็นยอดสุดยอดของเสรีภาพอิสรภาพเสรีภาพแต่มันเป็นเรื่องทางฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณชั้นสูงในฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณ ในคำแปลของอตมยตานี่ยากหน่อยไปคิดให้เห็นแจ้งแล้วมันจะแปลได้เองว่าควรจะแปลว่าอะไรมันเป็นภาวะที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้คือโดยใจความมัน non concoctability by any condition ไม่มี condition อะไรจะมาปรุงแต่งอันนี้ได้นั่นแหละท่านรู้ภาษาของท่านเป็นภาษาอะไรก็ท่านไปหาคำแปล
เราก็ใช้คำบาลีว่าอธรรมยตาอธรรมยตาเป็นภาษากลางภาษาบาลีจะนำไปสู่เสรีภาพอิสรภาพสูงสุดไม่มีอะไรมาทำได้ไม่มีอะไรมาลากออกไปได้ไม่มีอะไรมาปรุงแต่งให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นได้คงที่อยู่ในความถูกต้องสงบเย็นนั่นแหละธรรมยตาคำสำคัญที่สุดของวิชาความรู้ These 9 das are the summit of freedom, the highest, most perfect meaning of freedom comes through these 9 insights or these 9 eyes. But of course we're speaking of spiritual freedom. This is the highest freedom is spiritual freedom. Now these 9 das, the final one, Adhammayata, is very difficult to translate. And so we ask that you think about it very deeply. Examine it and investigate it until you realize for yourself what Adhammayata is. And then you will be able to translate it into your own language. When you look deeply into the meaning, into the reality of Adhammayata, you will see that it's the state of not being concocted by anything. It's the state of not being concocted. Concocted means to be cooked up, to be stirred, to be affected, to be under the power of things. So we could translate it the state of not being concocted by anything or non-concoctability. But we ask that you examine this for yourself, and then you'll automatically be able to translate it into your own language. These are the pinnacles of understanding. This is the highest seeing into the basic facts of life. เวลาที่เหลือก็ขอมาทำความเข้าใจเรื่องก้าวตาแต่ละตาทีละอย่างอีกสักหน่อยมันคุ้มค่าของเวลาขอให้อดทนศึกษาทีละอย่างอีกครั้ง For the time that remains, we ask to go back and look at each of these 9 das a little more carefully. It's well worth our time to look more and more into them in order to understand them more clearly and deeply. ข้อที่หนึ่งอนิจจตาความไม่เที่ยงเรามันเปลี่ยนเรื่อยใช้คำสั้นๆเปลี่ยนเรื่อยเพิ่มปีเปลี่ยนพลักเพิ่มปีเปลี่ยนเชนเปลี่ยนเรื่อยนั่นนะครับใจความของคำว่าอนิจจตาเพราะเหตุว่าทุกสิ่งมันมีปัจจัยมีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมาที่ไอ้ตัวเหตุตัวปัจจัยทุกเหตุทุกปัจจัยมันเปลี่ยนอยู่เสมอดังนั้นผลที่เกิดมาจากเหตุจากปัจจัยมันจึงเปลี่ยนด้วยมันมาจากเหตุปัจจัยที่ไม่เที่ยงเปลี่ยนเรื่อยไอ้ตัวผลที่เกิดขึ้นก็เปลี่ยนเรื่อยเรียกว่าไหลเรื่อยเปลี่ยนเรื่อยไหลเรื่อยเปลี่ยนเรื่อยนั่นคือความหมายของคำว่าอนิจจตาความไม่เที่ยง The first da is anicca, the state of being impermanent, which means the nature of things is one of ceaseless change. Things aren't solid, static entities. Their nature is one of flow, of flux. Because all things depend on conditions.
conditions change, and so things change. This is just the natural fact of things, this constant and ceaseless change. There's no way that this change can be stopped. Things are always changing. This is called anicca. ขอโทษกรุณางดถ่ายรูปครับ มัน สำหรับความรู้เรื่องอนิจจตาเนี่ยมันเป็นขั้นแรกมันเป็นขั้นต้นมีคนรู้เรื่องอนิจจตานอกจากพระพุทธเจ้าก็มีพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเองว่ามีผู้สอนเรื่องอนิจจตาสอนอยู่เหมือนกับที่เราสอนเหมือนกับที่ฉันสอนมีในอินเดียในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่ามีผู้รู้และสอนเรื่องอนิจจตาแต่มันไม่อาจจะสอนเลยขึ้นไปถึงทุกขตาอนัตตาเป็นเพียงกรรมยตาเนื้อหน้าประหลาดที่ท่านตรัสว่ามีอารักขศาสดาคือครูผู้สอนในเมืองไกลอารักขะแปลเมืองไกลมีอาจารย์ผู้สอนในเมืองไกลก็สอนเรื่องอนิจจตาเหมือนที่ฉันสอน ในเมืองไกลข้อนี้จะได้แก่ใครอาตมาก็เดาเอาว่ามันพ้องสมัยกันกับฮิรัคลิตัสศาสดาของพวกกรีกที่สอนเรื่องเพนทาเรออกเสียงยังไงก็ไม่ทราบว่าตัวหนังสือภาษาอังกฤษเราอ่านเพนทาเรเพนทาทุกอย่างเรไหลเพนทาเรทุกอย่างไหลฮิรัคลิตัสก็สอนเรื่องลัทธิเพนทาเรจนคนอื่นหาว่าบ้าศาสดาในเมืองไกลก็สอนเรื่องอนิจจตาศาสดาในอินเดียพ้องสมัยกับพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องอนิจจตานั่นจึงเป็นความรู้ที่ว่าไม่ลึกซึ้งถึงสุดอะไรนักก็มีคนรู้แต่มันหยุดอยู่เพียงแค่อนิจจตามันไม่เลื่อนขึ้นไปจนถึงอนัตตตาเดี๋ยวนี้เราก็ควรจะรู้กันนะมันทุกอย่างหลายทุกอย่างเปลี่ยนถ้าเรียนวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ยิ่งรู้ได้ง่ายเห็นได้ง่ายเอาเป็นจุดตั้งต้นของการศึกษาวิชาความรู้ทางจิตทางวิญญาณเริ่มต้นด้วยอนิจจตา The fact of impermanence is not one which is totally unknown. In fact, there has been teachers all around the world who've had insight into this. This is not the exclusive property of the Buddha or of Buddhism. Understanding of impermanence is common to many religious teachings. In fact, the Buddha himself acknowledged that he wasn't the only one who was teaching impermanence. He said once that there is an Arakha Sasada, a teacher in a distant land or distant city that's teaching impermanence just like we do. The Buddha took impermanence as central, and he said there was another teacher in the world at the time who also took impermanence to be central. Now, it's not clear who the Buddha meant, but we would like to think that this could easily be Heraclitus, the Greek philosopher Heraclitus, who was living in southern Italy, made impermanence a central part of his teaching. In Greek, the wording is pantare, all flows, or all is flowing. So we would like to think that the Buddha was referring to Heraclitus. But the point here is that this
insight into impermanence is one very natural. It's not a Buddhist teaching, it's a natural teaching. And so this is the starting point for all insight. And so many people have taught impermanence. The thing is that many stopped there. They didn't go as deeply as we can into impermanence to realize all the implications and significance of impermanence. So we should take impermanence as a starting point, not an ending point. People who have a thorough knowledge of science will find this quite easy, because science is giving many examples of the fact of impermanence. ถ้าเราไม่รู้เรื่องอนิจจตาไม่รู้เรื่องความไม่เที่ยง เราจะหลงรักสิ่งที่ไม่เที่ยงไอ้สิ่งที่น่ารักมากก็มันมีความไม่เที่ยงมาก attractiveness มีมากสำหรับสิ่งที่ไม่เที่ยงยิ่งไม่เที่ยงยิ่งดูน่ารักถ้าเราไม่รู้เรื่องความไม่เที่ยงเราจะหลงรักสิ่งที่ไม่เที่ยงเราไปหลงรักสิ่งที่ไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันก็ทำให้เกิดความทุกข์นี่มันกัดเอาเลยไปหลงรักสิ่งที่ไม่เที่ยงสิ่งที่ไม่เที่ยงก็กัดเอาเป็นความทุกข์มันคอยศึกษาดูดีๆอย่าไปหลงรักสิ่งที่ไม่เที่ยงแม้ว่าเราจะต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่เที่ยงก็เกี่ยวข้องได้แต่เราอย่าไปหลงรักเราจัดการให้มันตรงกับเรื่องของความไม่เที่ยงแล้วก็มีได้เรามีสิ่งที่ไม่เที่ยงเราใช้สอยสิ่งที่ไม่เที่ยงเราเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่เที่ยงได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์นี่ประโยชน์ของการเห็นความไม่เที่ยง Now, although things are constantly changing and flowing, they sometimes appear very attractive. And sometimes the things which are changing the most appear to be most attractive. Now, when things are very attractive, we have a tendency to fall in love with them. But when we fall in love with something that is impermanent, as soon as it changes, we suffer. When we're in love with something changing, that change brings us suffering. So be very careful about falling in love with impermanent things. Don't fall in love with impermanent things. It will just bring you more pain and misery. However, we can't live without impermanent things. So although one has to be in contact with, one has to deal with impermanent things, do so in a way that is fully aware of impermanence, rather than falling in love, which is a kind of blindness to impermanence, to be infatuated with something's attraction. Just deal with it, use it, live with it, whatever is necessary, and then one can receive benefits from things without being burnt by them. But as soon as we fall in love, then these things become a source of suffering. เราจะมองให้เห็นคือมองให้เห็นอนิจจตาโดยวิปัสสนาให้เห็นความไม่เที่ยงเอาพูดกันมาตั้งจากวงนอกคือระบบสุริยะจักรวาลหรือเป็นคอสโมสทั้งหมดดูอะไรมันเที่ยงนี่อะไรมันเที่ยงในทุกระบบสุริยะจักรวาลอะไรมันเที่ยงมันไม่เที่ยงทั้งนั้นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดวงโลกดวงอะไรก็ตามเห็นได้ว่ามันไหลเหมือนที่ว่าทุกอย่างไหลเหมือนกับน้ำไหล นี่ดูข้างนอกอย่างกว้างที่สุดว่าทุกระบบสุริยะจักรวาลนั้นไหล We should look carefully and see if there's
until we see that all things are impermanent. Insight is to look deeply until realizing directly and fully that something is true. If we look from the outside, for example, we can look at the solar system and look at all solar systems and galaxies and universes, the entire cosmos, seeing that all the sun, the moon, all the planets, all the stars, all the black holes and quasars and everything else. Can you find any one of them that is permanent? Is there anything in this solar system or in any solar system which doesn't change, which is perfectly still and permanent? One won't find such a thing. There isn't anything in this cosmos which is unchanging or permanent. ทีนี้ก็ดูแคบเข้ามา ที่ตัวคนตัวเราคนหนึ่งทั้งคนนะทั้งตัวนี่อะไรมันเที่ยงมันมีแต่ไหลเราแยกเป็นส่วนๆเป็นเรียกธาตุดินน้ำลมไฟก็ตามมันก็ไหลทุกๆเซลล์ทุกๆกลุ่มแห่งเซลล์ทุกๆกลุ่มแห่งเซลล์มันก็ไหลคือเปลี่ยนเรื่อยกระทั่งมันเป็นโมเลกุลเป็นอะตอมหนึ่งอะตอมหนึ่งก็ไหลอยู่เรื่อยในอะตอมหนึ่งจุดตั้งแต่จุดอะตอมหนึ่งขึ้นไปจนถึงอะไรทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็ไหลอยู่เรื่อยนี่ตั้งแต่อะตอมหนึ่งมันไหลทุกอย่างมันก็ไหลสิในคนก็ดีในสัตว์ก็ดีในต้นไม้ก็ดีในแผ่นดินก็ดีมันประกอบอยู่ด้วยอะตอมเมื่ออะตอมมันไหลแล้วมันก็ไหลกันทั้งหมดนี่ขอให้มองอนิจจตาจากนอกวงนอกที่สุดจนมาเล็กที่สุดเป็นหนึ่งอะตอมไหลศึกษาเป็นอย่างนี้ Then when we come to ourselves, these people, our bodies, to look at our bodies, you'll see nothing but impermanence. Take the body as a whole, and it's constantly changing. You can take the different organs of the body, and they're constantly changing. And every cell in the body is changing ceaselessly. The elements that compose our body, the elements of earth, water, fire, and wind, or the elements of modern chemistry, whichever you prefer, these are in constant flux. It's a ceaseless flow. Even the molecules that make up these bodies, and then the atoms that make up these molecules, and then the subatomic particles that make up the atoms, it's a ceaseless change. There's no atom anywhere, there's no molecule anywhere that doesn't change. There's nothing that is just sitting perfectly still. It's all changing, transforming, mutating. This is the nature of this universe, from the biggest level, the biggest structures, down to the tiniest, to the most minute subatomic realities. You'll see nothing but impermanence. This is how we study, looking from the biggest to the smallest, seeing that all things are impermanent. ที่พูดมาแล้วนั้นมันเป็นในแง่ของฝ่ายวัตถุคือฝ่ายฟิสิกส์ที่เรามาชวนกันดูใหม่ในแง่ของฝ่ายจิตไซคิกเลื่อนไปถึงสปิริตชัลก็อย่างที่เรามาทำอานาปานสติ
เรามานั่งกำหนด โอ้ลมหายใจมันก็ไม่เที่ยงการหายใจออกก็ไม่เที่ยงหายใจเข้าก็ไม่เที่ยงหายใจหยาบก็ไม่เที่ยงหายใจละเอียดก็ไม่เที่ยงจนกระทั่งว่าอะไรที่เนื่องกันอยู่กับลมหายใจ ก็พลอยไม่เที่ยงลมหายใจช่วยปรุงแต่งอะไรมีอยู่มันก็ไม่เที่ยงก็เห็นความไม่เที่ยงที่เรื่องกาย ร่างกายที่อยู่กับลมหายใจที่อาศัยกันอยู่นี่ก็ล้วนแต่ไม่เที่ยงมาดูที่สำคัญกว่าคือความไม่เที่ยงที่มีอยู่ในภายในร่างกายความไม่เที่ยงของกาย Now, the examples we've given so far of impermanence are solely material or physical. So now let's start over and look at impermanence in terms of the mind or psychic impermanence, leading up to spiritual impermanence or the spiritual realization of impermanence. Now this should not be strange for you because you've been practicing mindfulness with breathing. And this is our way of seeing impermanence inwardly, of realizing impermanence mentally, inwardly. So we take mindfulness with breathing, and one starts to see that the breathing is impermanent. Breathing in is impermanent. Breathing out is nothing but change. The fine, soft breathing is changing. The coarse, crude breathing is changing. Long breathing is impermanent. Short breathing is impermanent. We see that all the different kinds of breathing are just a ceaseless flow. And then all the things connected to the breathing are changing, are impermanent. We see that the way the breathing conditions and influences the body, that this is impermanent. There's nothing that remains the same. Things are ceaselessly in flux. And so we look inwardly. We use mindfulness with breathing to experience inwardly the impermanence of these bodies. ท่านอย่ารู้สึกรำคาญที่อาจารย์ผู้ฝึกผู้สอนจะขอร้องให้ท่านดูความไม่เที่ยงอย่างละเอียดที่สุดทุกอย่างทุกประการให้เห็นความไม่เที่ยงเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยเห็นลมหายใจปรุงแต่งร่างกายความสงบระงับแห่งลมหายใจก็ไม่เที่ยงร่างกายเนื้อก็ไม่เที่ยงร่างกายลมก็ไม่เที่ยงอาจารย์ผู้สอนจะเอาใจใส่จำจี้จำชัยท่านอย่ารำคาญนะจงมองดูเห็นความไม่เที่ยงให้ครบทุกเรื่องของร่างกายแล้วก็มาเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นเวทนาจะเป็นเรคเจอร์หรือคอนเทนต์เมนต์ก็แล้วแต่เวทนาชนิดไหนมันก็ไม่เที่ยงสิ่งที่เวทนาทำให้เกิดขึ้นมามันก็ไม่เที่ยงแล้วเราก็จะไม่หลงรักเวทนาตอนนี้เราจะต้องขอร้องให้ทำกันอย่างละเอียดแยกแยะเป็นเวทนาแต่ละอย่างแล้วเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาทุกชนิดและเวทนานี่มันปรุงแต่งจิตเมื่อเวทนาไม่เที่ยงแล้วจิตจะเที่ยงได้อย่างไรก็เห็นความไม่เที่ยงของเวทนาซึ่งเป็นจิตตสังขารเครื่องปรุงแต่งจิตเห็นจิตก็ไม่เที่ยงทั้งระบบของเวทนาเห็นความไม่เที่ยงท่านอย่ารำคาญอาจารย์จะจำจี้จำใจจะขอร้องให้ท่านดูละเอียดทุกแง่ทุกมุมท่านอย่ารำคาญจงพยายามเห็นความไม่เที่ยงของเวทนา Now please don't be annoyed or flustered or anything that your meditation teacher insists that you look into impermanence
with great detail. When your meditation instructor keeps asking you to look at this aspect of impermanence and that, to keep going into this in greater detail, please don't feel frustrated or get annoyed or bored by this, because this is the way to fully realize impermanence. We look in great detail at all the manifestations of impermanence in the body until we finally accept or realize that the body in every aspect is nothing but flow and change. And then we see on a more subtle level, we start to see the feelings, whether feelings of rapture or contentment, whatever kind of feeling. We go into these and we observe them in their different manifestations, seeing that all feelings, all kinds of feelings, are impermanent. And then we see the things that are concocted, conditioned by the feelings, that these too are impermanent. That any thoughts or whatever that are stirred up by the feelings, these are impermanent. So we then look in great detail at the feelings and how they are also impermanent, are ceaselessly changing, until we see that these feelings which condition the mind, and we see that the feelings are impermanent, and if these feelings condition the mind, then the mind too is impermanent. The nature of the feelings is changed, and so too is the nature of the mind. And we look into this more and more deeply until we no longer fall in love with the feelings, until the feelings no longer have power to dominate us and enslave us. So don't get impatient with your meditation instructor or annoyed when he or she asks you to look into these feelings over and over again in great detail, in ever more subtlety, in order to see that all feelings and the influence of the feelings on the mind are nothing but ceaseless change, but impermanence. ทีนี้ก็มาถึงหมวดจิตท่านสังเกตดูจิตชนิดไหนมีกี่ชนิดกี่ร้อยชนิดกี่พันชนิดแต่ละจิตแต่ละความคิดไม่เที่ยงนี่เรียกว่าดูจิตเห็นทุกชนิดว่าไม่เที่ยงจิตที่ยินดีปราโมทย์ก็ไม่เที่ยงจิตที่เป็นกลางเป็นสมาธิก็ยังไม่เที่ยงแม้จิตที่ทำหน้าที่ว่าจิตปล่อยไม่ยึดมั่นถือมันก็ยังไม่เที่ยงไม่มีสักอย่างเดียวที่จะเที่ยงเนี่ยจิตทุกชนิดไม่เที่ยงแล้วเราก็จะไม่หลงในเรื่องจิตจะไม่หลงเอาตัวกูของกูว่าที่จิตเห็นจิตทุกชนิดไม่เที่ยงพยายามจะเห็นมากมายกี่ร้อยกี่พันอย่างก็จะเห็นว่าจิตทุกชนิดจะไม่เที่ยง Next we come to this stage concerned with the citta, the heart-mind. And here we see that every state of mind, every kind of mind, every thought, every mood is impermanent. Whatever mind it is, we look at that and see that it's changing. It's impermanent. That the nature of all minds are one of flow, of change. One sees that all the kinds of minds, the delighted mind, the mind that is glad, is impermanent, is changing. The mind that is centered, that is the concentrated mind, this too is a flow, a flux. And even the mind that is doing the duty of letting go, of releasing, this mind too is impermanent. There isn't any mind or any kind of mind anywhere that isn't flowing and changing. So we look
in ever more detail into the impermanence of mind, the impermanence of all minds and thoughts, so that we don't take any of these to be me, to be mine, to be ego or the possession of ego. Seeing the impermanence of all minds, we cease attaching that to them as being self, of belonging to self, and then the mind ceases to be a problem. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่สี่หมวดสุดท้ายใช้คำว่าธรรมธรรมะธรรมะพอมาถึงหมวดนี้ต้องขอแบ่งออกเป็นสองอย่างธรรมะสิ่งนี้ให้มันมีเป็นสองอย่างคือว่าเป็นสังคตะเป็นคำเผ่าเด็ดจริงมีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งนี่พวกหนึ่งอีกพวกหนึ่งตรงกันข้ามเรียกว่าอสังคตะไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งไอ้ความไม่เที่ยงนี่มีอยู่แต่ฝ่ายนี้เท่านั้นแหละฝ่ายที่เป็นคำเผ่าเด็ดจริงมีปัจจัยปรุงแต่งไม่มาใช้กับฝ่ายที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเป็นอสังคตะคือว่าอะไรปรุงแต่งไม่ได้แล้วไม่มีอะไรปรุงแต่งฝ่ายนี้เที่ยงฝ่ายนี้จะเที่ยงฝ่ายที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งจะไม่เที่ยงขอแยกออกเป็นสองธรรมะสองชนิดของธรรมะ Now we come to the fourth stage, which concerns Dhamma or Dharma. Now let us stop a moment and see that there are two basic kinds of dharmas or dhammas. There's the kind of dhamma which is conditioned, the dhammas or things which depend on causes, on conditions, which are dependent, or we call them conditioned things. They are sankata, which means conditioned. Then the other kind of dhamma or dharma is unconditioned, the things which don't depend on anything else, the things which have no causes, have no conditions, which don't have a beginning and don't have an end. You'll see that when we see the difference between conditioned things and unconditioned, you'll see that necessarily conditioned things are impermanent. But you'll see that unconditioned things can't be impermanent. So when we say that we speak of impermanence, of this constant flow, we're speaking about conditioned things which are sankata. But that which is asankata, unconditioned, the absolute reality, we don't speak of it as being impermanent. มีคำที่ควรจะสนใจอยู่คำหนึ่งเรียกว่าสภาวะธรรมธรรมคือธรรมชาติธรรมทั่วไปนี่สภาวะนี่แปลว่าเป็นเองเป็นได้เองเป็นโดยตัวเองเป็นเพื่อตัวเองเป็นอยู่เองเรียกว่าสภาวะธรรมสภาวะธรรมฝ่ายที่ไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงโดยตนเองโดยมันเองสภาวะธรรมฝ่ายที่เที่ยงเพราะอะไรปรุงแต่งไม่ได้มันก็เที่ยง Thing in itself เนี่ยคำว่าสภาวะธรรมสะแปลว่าเองภาวะแปลว่าเป็นเราจงดูให้เห็นว่าไอ้สิ่งหนึ่งมันก็เป็นเองนั่นแหละไม่เที่ยงก็เป็นเองไอ้ที่เที่ยงนี่ก็เป็นเองเหมือนกันรู้จักสภาวะธรรมว่ามีอยู่สองอย่างนี้ท่านก็จะเห็นครบหมดเลยที่ไม่เที่ยงเท่าไรไม่ที่คงเที่ยงมีอยู่เท่าไร There's another word that you ought to know. It's the word sabhava dhamma. Bhava means being. Sa means self or own. And dhamma means thing. So this means being in itself or self-being things. Now, when we speak of things in themselves,
There are the things in themselves which are conditioned. There are the things in themselves which are unconditioned. This means things that are in themselves or of themselves, by themselves, for themselves. All of these sabhava dhammas have this quality of, they have this being within them. Have this, and those which are the nature of change, the conditioned sabhava dhammas, they have the nature of change. Their mode of being, this kind of in-being of theirs is one of ceaseless, constant change. Whereas the sabhava dhamma, which is unconditioned, its inner nature isn't changing, is one of unchanging reality. So this is also worth understanding, this inherent nature or being in itself, and then the two kinds, that which is changing and that which is unchanging. ถ้าว่าไอ้คำว่าสังคตะอสังคตะสองอย่างนี้มันเข้าใจยากสำหรับท่านแล้วก็ช่วยทำให้มันง่ายขึ้นมาได้บ้างนะโดยอาศัยภาษาวิทยาศาสตร์ก็มีคำคู่ phenomenon นั่นน่ะมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเป็นสังคตะแล้วก็มันมีคำว่านูมีนอนนั่นน่ะไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันพอจะเทียบได้กับอสังคตะถ้าท่านยังสังเกตเห็นได้ว่าที่มันเป็นฟิโนเมนอนมันมีเป็นพหุพจน์ได้เป็นฟิโนเมนาที่มีมากอย่างได้มีฟิโนเมนาก็ได้แต่ฝ่ายนูมีนอนนี่มีอันเดียวไม่เป็นพหุพจน์ได้มันเป็นอันเดียวมันจึงมีแต่นูมีนอนเพราะมันไม่มีอะไรปรุงแต่งมันไม่มีทำไม่ออกเป็นหลายอย่างได้จะอาศัยศึกษาคำวิทยาศาสตร์ฟิโนเมนอนกับนูมีนอนแล้วก็พอจะเข้าใจคำว่าสังคตะและอสังคตะได้เป็นอย่างดี If the words sankata, conditioned, and asankata, unconditioned, are somewhat difficult for you to understand, we can make it a little bit easier by looking at two terms from science. These are the terms phenomena or phenomenon and noumenon. Phenomena is plural. They're infinite, the amount of phenomena. And this fits pretty much with the term sankata or conditioned. So when we speak of conditioned things, we're speaking of phenomena. On the other hand, the noumenon is singular. It has no plural. And this more or less fits with asankata, or the unconditioned. The phenomena are ever changing, but the noumena is unchanging. It is not affected by change. So these two words from science may be able to help you. ทีนี้ก็ดูต่อไปสิมันไม่เที่ยงเปลี่ยนเรื่อยที่เราสัมพันธ์กันอยู่เกี่ยวข้องกันอยู่มันก็พวกสังคตะทั้งนั้นแหละพวกอสังคตะยังไม่ต้องพูดถึงยังไม่รู้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้เราเกี่ยวข้องกันอยู่กับสิ่งที่เป็นสังคตะการที่เราต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยมันลำบากแก่เรามันลำบากแก่เราที่เราจะเอามาเป็นของเราให้มันเที่ยงอยู่กับเรามันไม่ยอมมันก็กลับเอาเราก็ต้องเป็นทุกข์ถ้าเราไปเอาสิ่งที่ไม่เที่ยงมาเป็นของเรานี่คำว่าทุกข์นี่แปลว่าความเจ็บปวดที่เราต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงที่มันเปลี่ยนเรื่อย
ที่มองดูอีกทางหนึ่งก็โอ้นี่น่าเกลียดน่าเกลียดอักลีเวรีอักลีน่าเกลียดน่าเกลียดคำว่าทุกข์นี่แปลว่าน่าเกลียดก็ได้หรือเพนฟูลก็ได้เพราะมันต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่เที่ยงเมื่อก็มีอาการเป็นทุกข์ก็น่าเกลียดความเป็นทุกข์เลยเป็นฟูลก็ได้เลยอักลีก็ได้ Now everything that we are, all the elements and things that make up what we are conditioned things, are sankata. And we don't even have a clue what the unconditioned is. So for now, leave the unconditioned aside, and we're going to look at these conditioned things, because that's what we are. Everything we are and everything that we're related to, all the things that come together in our life and experience, all of these are sankata. So that's where we focus our attention. None of us were not yet able to put our attention on the unconditioned. So then we observe all these conditioned things that are our lives, and we see that without any exception, they are all changing, they are all impermanent. And then one sees that in being connected with, in having to exist with and depend upon these conditioned, ceaselessly changing things, that these things are inherently painful, that because they keep changing on us, they won't stay still, they won't be what we want them to be, that they're inherently painful for us. Another way to look at this, which is to see their fact of dukkha, the state of being dukkha. Dukkha can mean painful. It can also mean ugly. These impermanent things are very ugly. There's something about them which just is doomed to falling apart. This inherent quality of decay in conditioned things can be called ugliness. So dukkha means ugly, or dukkha means painful. And seeing that all impermanent things have this quality of dukkha comes from seeing their impermanence. ดูต่อไปก็จะเห็นว่ามันไม่เที่ยงเปลี่ยนเรื่อยแล้วก็มันเป็นทุกข์คือกัดคนที่ไปหลงรักมันทั้งไม่เที่ยงและเป็นทุกข์อย่างนี้เราจะไปเรียกกาดมันว่าเสริมได้ยังไงหรือของเสริมได้ยังไงตัวตนก็ไม่ใช่ของตนก็ไม่ใช่ความเป็นอย่างนี้เรียกว่าอนัตตามันเป็นตัวตนเป็นของตนไม่ได้เพราะว่ามันไม่เที่ยงเลยมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้ว Realizing the impermanence realizing the impermanence of all the things in our lives and seeing their inherent dukkha, their inherent painfulness, one starts to find that there's nothing that one can grasp, nothing that one can rely on as being me or mine. In all these impermanent things, seeing their impermanence and painfulness, the thought that they might be self becomes absurd. And then one sees more and more deeply that all these things are not self. They don't have anything about them which can make them self, which can make them me or mine. This is anattata, the realization of not self, that all things are not self. เราดูให้เห็นสิ่งข้างนอก
เงินทองเพชรพลอยแก้วแหวนสิ่งสวยงามต่างๆสมบัติพัสถานในบ้านในเรือนรถยนต์อะไรมันเป็นอนัตตามีเป็นอนัตตาเพราะมันไม่เที่ยงเปลี่ยนเรื่อยแล้วไปยึดเอาเป็นของตนก็มันกลับเอานี่ข้างนอกไม่เที่ยงเป็นอนัตตาแล้วข้างในร่างกายนี่เนื้อหนังชีวิตร่างกายนี่แท้ๆมันก็ไม่เที่ยงจะไปยึดให้มันเที่ยงมันก็กลับเอาทั้งข้างนอกและทั้งข้างในล้วนแต่ไม่เที่ยงล้วนแต่เป็นทุกข์เลยทั้งหมดนั้นเป็นอนัตตาจิตก็ฟรีไม่ยึดสิ่งใดว่าเป็นตัวตนมันก็ไม่มีความทุกข์ Now we look at everything. We look at all the things outside, all the external objects that present themselves to experience. We see that all the things outside, the trees, the animals, other people, the stars, everything is impermanent. And we look inside, we see all the things inside, all the aspects of the body, and all the things in the mind, thoughts, feelings, memories, imaginings, everything is impermanence. Seeing that everything outside as well as everything inside is impermanent, we see that it's all inherently painful, that in these changing things one cannot find ultimate happiness, that one will always be frustrated and disappointed to at least some degree. And then one sees that all of it is not self. Outwardly, in nature, in the world, in the stars, in heaven or hell or wherever, everything is not self. And inwardly, in the body, the feelings, the thoughts, the moods and emotions, everything is not self. When one sees that everything outside as well as everything inside is anatta, has this state of being not self, then one is free. The mind is free because there is nothing that can trap it. The mind doesn't fall for anything ever again, and so it is free. แล้วสรุปตัดบทสั้นๆพูดสั้นๆว่าไอ้ตัวชีวิตตัวชีวิตน่ะไม่เที่ยงชีวิตชนิดไหนเที่ยงคุณไปหาดูชีวิตชนิดไหนมันเที่ยงชีวิตทุกชนิดทุกรูปแบบไม่เที่ยงนี่ตัดบทสั้นๆว่าไอ้ตัวชีวิตนี่มันไม่เที่ยงจะไปบังคับให้มันเที่ยงมันก็กลับเอาเป็นทุกข์ We can cut this short by saying life is impermanent. Life, everything in life, all aspects of life are impermanent. Life is inherently painful, and life is not self. There isn't anything in life which rightfully can be taken to be self. Everything is not self. เราก็ได้แยกออกไว้แล้วว่ามันมีสิ่งที่เที่ยงคืออสังขตะไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งมันเป็นอิสระมันก็เที่ยงนี่ขอระบุไปยังสิ่งอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นอสังขตะสิ่งนั้นคือสิ่งที่เรียกว่ากฎlawหรือ truth ไอ้ตัวกฎที่บังคับให้ไม่เที่ยงให้เป็นทุกข์เป็นตัวกฎนี่ก็เป็นอสังขตะเรียกว่าสัจจะหรือกฎก็ได้มันเป็นอสังขตะถ้าไปพูดอย่างปุคลาธิกถากับพระเจ้าน่ะเป็นอสังขตะแล้วก็เที่ยงต้องเป็นตัวกฎในพุทธศาสนามีกฎนั่นแหละเป็นพระเจ้านั่นสิ่งที่เรียกว่ากฎนี่อยู่ในพวกอสังขตะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นของเที่ยงเรารู้จักกฎไว้เถอะแล้วเราก็จะรู้จักธรรมัตถิตตาความที่มันต้องเป็นไปตามกฎตามธรรมชาติจะรู้จักธรรมนิยามตาคือตัวกฎความที่ต้องเป็นไปตามกฎเรียกว่าธรรมัตถิตตาไอ้ตัวกฎเรียกว่าธรรมนิยามตาเราก็รู้ต่อไปอีกสองอย่าง Now if we look carefully at all this,
กฎแยกกฎออกไปเป็นอหังกัสสะ Now, if we remember this distinction we made between conditioned things and unconditioned things. Now, we've been talking about conditioned things, about their impermanence, inherent painfulness, and the fact that they are soulless or selfless. But now remember that we also mentioned the unconditioned. The unconditioned is, we do not speak of the unconditioned as being impermanent, although we do say that it is, we do see that it is not self. Now this unconditioned, one name for it is law, another name for it is truth. And so we see that there is this unconditioned law or truth. If we speak in anthropomorphic or personal terms, we can call this law or truth God. But if we speak in natural or scientific terms, we call it the law of nature. The fact that all things are just naturally happening according to this law, we call that tamattitata, the naturalness, the ordinariness of things. And the fact that the law itself is called tama niyamata, the natural law, the state of being natural law. This natural law is the unconditioned. It does not change. ที่นี่เราก็มองเห็นสิ่งที่เนื่องกันอยู่นั่นคือความที่ต้องเป็นไปตามกฎเมื่อมีเหตุปัจจัยให้เกิดก็เกิดขึ้นมาเมื่อมีเหตุปัจจัยให้ดับก็ดับลงไปมันต้องเกิดต้องดับต้องเกิดต้องดับไปตามกฎนี่เรียกว่าอิทัปปัจจยตามีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสำหรับเกิดก็เกิดมีสิ่งนี้เป็นปัจจัยสำหรับดับมันก็ดับดังนั้นมันมีการเกิดดับไปตามเหตุตามปัจจัยเป็นความจริงในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆอย่างเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเห็นอิทัปปัจจยตานี่คือเห็นสิ่งสูงสุดความจริงสูงสุดจนเรียกว่าเห็นพระพุทธเจ้าเลยในทางพุทธศาสนาอิทัปปัจจยตาความที่มีเหตุมีปัจจัยแล้วก็ต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเรียกว่าอิทัปปัจจยตานี่สำคัญมากขอให้มองเห็นท่านมาเมืองไทยก็โดยอิทัปปัจจยตาท่านจะกลับไปเมืองนอกอีกก็โดยอิทัปปัจจยตา Now we come to the fact that everything happens according to the law of nature. That things happen is due to conditions. That things don't happen is due to conditions. That things arise is through conditions. That things cease is through conditions. The change of things is due to conditions. There isn't anything that doesn't happen through the law of nature. And all of this is due to causes in conditions, which brings us to the realization of itappajayata, the conditionality of things, that all things depend on causes and conditions, that all things must happen according to causes and conditions. This is the law of conditionality. That you came to Thailand was due to and through itappajayata. That you leave, that when you leave Thailand, that will be through the law of conditionality. There isn't anything in this world or in your life that isn't happening due to and through, under the power of this law of itappajayata. This is the highest thing. This is incredibly important. So important that in Buddhism we say that when you see itappajayata, you've seen the Buddha. To know the Buddha means to know itappajayata. เราจะบังคับร่างกายนี้ชีวิตนี้ร่างกายนี้ชีวิตนี้แท้ๆให้เป็นไปตามที่เราต้องการมันก็ไม่ได้มันเป็นอิทัปปัจจยตา
มันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันร่างกายนี้ชีวิตนี้ยังบังคับไม่ได้เราจะบังคับให้ลูกของเราเป็นไปตามความต้องการของเรามันก็ไม่ได้มันก็เป็นไปตามอิทธิปัจจยตาเราจะบังคับให้สามีของเรามาเป็นตามความประสงค์ของเรามันก็ไม่ได้มันก็เป็นไปตามอิทธิปัจจยตาเราจะบังคับภรรยาของเราให้เป็นไปตามความต้องการของเรามันก็ไม่ได้มันเป็นไปตามอิทธิปัจจยตาจงดูความที่อิทธิปัจจยตามันครอบงำเรามันควบคุมเราบังคับเราให้เห็นชัดเถอะความทุกข์จะไม่อาจจะเกิดไฟไม่อาจจะลุกโปร่งได้ These lives of ours, these bodies, there's just no way we can control them or order them to be the way we want them to be. These bodies, these lives, they happen according to itapajayata. We don't have control over them. Our children, we can't force or control our children to be the way we want them to be because they are itapajayata. Our husbands, we can't make our husbands to be the way we want them to be because our husbands are itapajayata. Our wives, we can't force them to be like this or like that because they happen according to itapajayata. Everything in this life is itapajayata. We don't have the ability to control them, to own them, because they are dependent on causes and conditions. They're not dependent on our desires, our will, even our so-called free will. มันมีแต่สิ่งที่ต้องเป็นไปตามกฎอิทธิปัจจยตานั่นจริงเรียกว่า why of self มันไม่มีอะไรที่จะเป็นไปตามที่เราต้องการนี่เรียกว่าสุญญตามีทุกอย่างแต่ว่ามันจะเป็นอัตตาไม่ได้จะเป็นอัตตนิยาคือเป็นของอัตตาก็ไม่ได้นี่เห็นสุญญตาอย่างนี้แหละเห็นให้ถูกต้องแต่ไม่ใช่ไม่มีอะไรมันมีมากมีหมดมีทุกอย่างแต่มัน why of selfสุญญตาช่วยแก้ปัญหาช่วยให้แก้ความรักแก้ความโกรธแก้ความเกลียดความกลัวแก้ได้ทุกอย่างขอให้เห็นสุญญตา So there's only these things that happen according to causes and conditions that are under the power of the law of itapajayata. And so all of them must be void of self. If all things are interdependent or dependent, there's nothing that is a self which is independent. There's no self-existing entities or anything like that. All things are void. They're void of self, of atta or soul. They're void of attaniya, which means connected to or related to self. They're all void of atta and attaniya, of me and mine. This is the reality of sunyata, voidness. ฟอร์มูลาที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้สั้นๆว่าอายังโลโกสุญโยอัตเตนวาอัตตนิเยนวาอายังโลโกโลกนี้สุญโยว่างจากอัตตาเส้นว่างจากอัตตนิยาคือของที่จะเอามาเป็นของเส้นคือว่างจากตัวเราและของเราโลกนี้ว่างจากอัตตาและอัตตนิยาคอยมองเห็นความจริงข้อนี้แล้วไฟลุกไม่ได้ไฟจะลุกในจิตใจของท่านไม่ได้ราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดีลุกไม่ได้นี่มันดับไฟได้อย่างนี้ The formula the Buddha used to express this was ayang loko sunyo atenawa ataniyenawa. Ayang loko means this world right here. Sunyo means void, free and void of atta. Atena means of self. And ataniyenawa means
of things related to or belonging, connected to self. The Buddha said that this world is utterly void of anything which is self or related to self. The world is full of things, but all of these things in this world are void of atta and attaniya. Please look deeply until realizing this fact of things, and then the fires won't blaze anymore. The flames of lust, hatred, and delusion won't be able to burst out and consume our lives when we see that all things are void of self and belonging to self. ทีนี้เราก็เห็นเช่นนั้นเอง That's net or such net เราไม่ไปหลงรักอะไรไม่ไปหลงคิดไปหวังไปอะไรนี่แต่เราจะจัดการให้ถูกกับที่มันเป็นอนัตตาเราต้องอยู่กับสิ่งที่เป็นอนัตตาเราต้องจัดการจิตใจของเราให้มันเหมาะสมที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นอนัตตาแล้วก็ไม่มีอะไรจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้เราไม่รักเราไม่โกรธเราไม่เกลียดเราไม่กลัวเราไม่ตื่นเต้นเราไม่วิตกกังวลอะไรอาวรณ์เราไม่อิจฉาริษยาเราไม่หวงเราไม่หึงจะยกตัวอย่างพูดกันวันก่อนแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดไฟก็ไม่ลุกตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ลุกเป็นไฟรูปเสียงกลิ่นรสไม่ลุกเป็นไฟไม่มีอะไรจะลุกเป็นไฟก็เห็นความเป็นเช่นนี้เองเช่นนี้เอง And then we see that everything is just like this. It's just thus. They're just thus-wise or such-wise. That things are beyond any positiveness or negativeness that we might imagine. That things are beyond any good and evil or any duality. When we see that things are just thus, they're merely such-wise, or when we see this thusness or suchness of things, then we are able to deal with the selflessness of things. In realizing thusness, then we know how to deal with things which are not self. If we don't see thusness, then we can't cope with the selflessness of things. But then when we see the thusness of things, that they are void of positive and negative, then we can cope with their selflessness. And then none of the fires can burst out. The other day we gave examples of the different kinds of fires. There's lust or love, and then greed, hatred, anger, fear, worry, excitement, envy, jealousy, possessiveness, sexual possessiveness, and many more. None of these fires that we've spoken about are ignited. When we realize the thusness of things, then our way of dealing with them, our way of using or living with things is such that the fires are not ignited. The eyes, the ears, the nose, tongue, body, and mind don't catch on fire. The forms, sounds, odors, flavors, touches, and mental experiences don't burst into flames when we are aware of the reality of thusness. นี่ที่สุดก็มาถึงสิ่งที่9ตัมมยตาคงที่อยู่ในความถูกต้อง firmness stableness in correctness correct นี่คือถูกต้องสำหรับจะไม่เป็นทุกข์คงที่เข้มแข็งคงที่อยู่ในความถูกต้องยิ่งกว่าภูเขาหิมาลัยในเอเชียภูเขาแอลป์ในยุโรปร็อกกี้ในอเมริกาภูเขายังหวั่นไหวนะภูเขาเหล่านั้นยังโยกโคลงแผ่นดินไหวเลยปัจจัยปรุงแต่งภูเขาเหล่านั้นยังหวั่นไหวแต่จิตที่มีตัมมยตาไม่หวั่นไหวเพราะนั้นจึงไม่เป็นบวกไม่เป็นลบไม่เป็นออพติมิสต์ไม่เป็นเพสซิมิสต์ไม่เป็นอะไรหมดไฟลุกไม่ได้มันเป็นไฟรูป
ไฟลุกไม่ได้ต่อไปเรื่องของเราก็จบก็มี9 ตามี 9 ตา Then we come to the 9th one, which is Adammayada, the mind that is อาจารย์ใช้คำนะคงที่ ครับ The 9th firmness, stableness, incorrectness. The mind that is firm and stable in correctness, this firmness or stability of mind that cannot be shaken out of correctness. Now, correctness does not mean correct in terms of some opinion or theory or authority or anything like that. Correctness just means correct so that there's no dukkha. Things are correct when there is no dukkha. And to be, when the mind is utterly fixed or firm in this correctness, then this is called Adammayada. It's an unshakableness, an unmovability of mind. We think of the great mountains of the world, the Himalayas, the Alps, the Rockies, the Andes, as being huge, immovable things. But in fact, they're shaking and trembling all the time. Minor tremors and earthquakes make them shake. But there's nothing that can shake the mind that has Adammayada. It's an untrembling mind, an unshakable mind that's perfectly stable in correctness. And when the mind is perfectly stable in correctness, then it can't burst into flames. Nothing can be set on fire when the mind is firmly grounded, utterly grounded in the correctness of it. And this is called Adammayada. คงที่อยู่ในความถูกต้องคือคงที่อยู่ใน blissfulness and usefulness 2 คำพอ blissfulness สงบเย็น usefulness เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายคงที่อยู่ใน blissfulness and usefulness ก็พอแล้วเรื่องก็จบแล้วเพราะไฟลุกไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไฟลุกโคงไม่ได้ต่อไปโลกไม่ลุกเป็นไฟต่อไปสำหรับเราแต่เรื่องมันก็จบ To be perfectly centered in correctness means to be perfectly centered in blissfulness and usefulness. These 2 words are enough. To be perfectly balanced, to be perfectly stable or still in blissfulness and usefulness. That's enough. Then everything is finished. Our life will no longer burst into flames. The world will no longer be burning for us when we are perfectly centered or stable in usefulness or in peacefulness and usefulness. ท่านได้รับ peacefulness and usefulness ก็กล่าวได้ว่าท่านมาเมืองไทยอย่างทัวริสต์และก็กลับไปบ้านของท่านอย่างพิลกริมได้ของวิเศษประเสริฐที่สุดสูงสุดไม่มีสิ่งใดเลยเรื่องจะจบแล้ว When your life has this highest peacefulness and usefulness, then you can say to your friends that you came to Thailand as a tourist and you left as a pilgrim with the best, most excellent thing in your backpacks. ขอบพระคุณเป็นผู้ฟังที่ดี2 ชั่วโมงแล้วเป็นผู้ฟังที่ดีขอบพระคุณขอปิดการประชุม So thank you then for being very good listeners. You listened carefully for 2 hours. We thank you for your attention. พรุ่งนี้ใช่ไหมตอบปัญหา Okay. So we'll see you tomorrow morning. Please
if you have any questions, write them down and give them to me today. So that's all. We ask that when you walk back to the meditation center, please walk on the right side of the road, because occasional trucks and people on motorcycles are going by. So please stay on the right side of the road so that others can come and can pass as well. Thank you. ขอเพิ่มเติมอีกนิดนะ Maybe we add morning walk เนี่ยมีความหมายว่าท่านเดินมาอย่างที่ไม่มีตัวผู้เดิน เดินมาอย่างไม่มีตัวผู้เดินvoidnessไม่มีตัวตนแต่ก็มีการเดินมาขอให้ morning walk ของท่านฝึกบทเรียนอันนี้เดินมาอย่างไม่มีผู้เดินก็ต้องเดินที่ถนนโน้นนะถนนนี้ไม่ได้รถจะชนต้องมีสติเดินมาอย่างไม่มีผู้เดินนั่นคือ morning walk ของพุทธบริษัทเดินมาอย่างไม่มีผู้เดินฝึก morning walk ให้เป็นการเดินมาอย่างไม่มีผู้เดินประโยชน์สูงสุด Let us add one last thing. Your morning walk here has the meaning of practicing to walk without any walker, to walk in voidness, to walk with voidness of self. So in walking, there is mindfulness and awareness of just walking, nothing but walking. There's no walker. Now, of course, one must be very mindful, and when one comes to the highway, one still must walk very carefully so that this just walking is not run over by a truck. But, so, walking without self does not mean walking like an idiot. So as we take our morning walk here, or as we walk back, this is a time to have the totally natural and mindful awareness that there is just walking, just being aware of the walking without any walker. This is the safest way to walk. There won't be any dukkha as we walk. Walking without walker ท่านนี้พอแล้วท่านฝึกมันได้ walking without walker. Just to be able to walk without a walker, that would be very nice for you. So, we encourage you to enjoy this void way of walking. ถ้าวันนี้ไม่เข้าใจวันหลังพูดกันอีก อย่ายอม So if you don't understand yet, tomorrow we'll talk some more. We're not going to give up until we've figured this out. เดือนนี้ไม่เข้าใจเดือนหน้ามาพูดกันอีก And if you don't get it this month, then come back next month.